Maannakkut utersimaffigarput Karoline Heilmann oqaluttuartilaarniarlugu. Karoline, immaqa aallaqqaammut pissusissamisoorsuaq aperigukkit kikkut angajoqqaaraavit? Helena Heilmann, Uinikkanik Rasmussenngornikoq. Ataatagisimavara Mikan Rasmussen. Kisianni taanna takunnginnakku toqujaarsimagami kuisisimatsiaannartunga toqusimagami. Tassa piniartoq. Piniartoq. Piniartoq, aap. Tassa taamanikkut ilitsorulerninni ullumikkornit pissutsit allaanerluarput. Taamanikkut ilitsorulerninni suli piniartutut qaannakkut piniarneq immaqa atugaavoq. Suu, atugaavoq. Taamanikkunngooq ataataga Nielisiaq qajartoqatigisimagamiuk Heilmann. Aallaasinigut immerorsimallugu aallartoorsimagami akussamigut aallartoorfigilugu. Kisianni Nielisiiqqat tikiuppaa suli uumasoq. Oqaluttuunneqarpunga taama. Ima napparsimavimmi toqusimavoq. Tassa ataataarutsiarsimagusi. Suu. Johannessen. Ukiut ingerlapput tassa aamma atualerputit taamanikkut ilinniartitsilerpassuaqarunanngilaq tassa atuartitsisuusarunarput seminariami ilinniarsimasut ajoqissatut. Immaqalu atuartitsisussatut ilinniarsimasugut. Kikkuppat ilinniartitsissutit? Lars Møller, taava Kilaasiarannguaq Biilmann, Kilaas Biilmann, ajoqertugarput. Taava imaattoq, aamma angumeraarput. Taava Kaaliarannguaq, taavalu nuliarigaluaq siulliit piussillaaraq. Aamma ilinniartitsisoraarput. Maria Heilmann, Uialu Frieri Heilmann. Aamma Intalera Yge, Anna Nguaq Uia, aamma taanna angumeraarput. Atuarfitoqqami atuarpugut. Tassa ilinniartitsisutut sulileqqaajusut tamakku naammattoorsimagunarput. Suu. Taappa. Atuarfitoqqami, siullermik syvende klasse kisiat killigaarput. Tassa ilitsorulerninni taamanikkut ullumikkutuinnaallagit atuganngilaq aamma puisit orsua illumi qullerneq orsuaralugu qaammaqqutitut atugaavoq. Suu, taamanikkut qulliit iikkamiittut, orsup iginnera qamaaqqaqqissaartuugami. Tamakku atorneqartarput, qullermut orsuarlugit atorneqartarput. Aamma saarulliit tigui silakkut siariarlugit. Taava iginnera aamma qullermut aamma orsuliunneqartarpoq. Taava tamakku pereermata aalaatiit, petroleumit tamakku qajannartorsuit. Nitsikasik. Immaqa ukiut suna suumissaanni atulerpat tamakkua aalaatiit petroleumitortut? Imaattumiilluta. Sammilukatereerluta uagut aalaatiimmi aamma. Qulleqalernikuuvugut. Nitsikasik qamittoorlu, supisoorlugit qinngernartoq. 40-kkut ingerlaneranni tamakku atulersimagunarput. Suu, qularnanngilaq. Taamanikkut aamma aamersuarnik immaqa qisoqarneq nalinginnaavallaarunanngilaq. Ilitsorulernerpa nalaani immaqa issortariarluni imaluunniit qisussanik paarnaqutinik qisuttarneq. Ilaana, umiatsiaaqarpugut siullermik oqaluttuarisassaraluara oqaluffitoqqap akiani massakkut atuarfissuup nalaani illoqarpugut, illut arfiniliulluta. Imaattoq. Tassani qattunerumannguamik illoqarpugut. Ulukkaangami, Maniitsoruna kangerloralappassuaqarami, ulerulukkaangami qeqertaaranngortarami. Taava ikaartarferaleqarpoq qassit meterinnguussanerpoq. Nuannersupilorujussuuvoq taamanikkut. Tassa taamanikkut illumininnguullusi qeqertarmiuusimavoq. Suu, qeqertaarmiuuvugut. Qeqertaarmiuusimavoq. Juullileraangat, qangami sikusartorsuugallarmat, oqaluffitoqqat ataagut Oqaluffitoqqami erinarsoqatigiit erinarsoqartaaleraangata ima Fiitili erinarsortitsisuulluni. Uagutsinninngaanniit erseqqaarsorujussuusarami. Igalaa kipparissut ammaneerannguaq. Ammartartoq. Taanna ammatillugu. Taava pikkugiunnaaraangatsigu sikukkut ikaarluta oqaluffiup silataanut tusarnaariartarpugut erinarsoqatigiit imaattoq. Sungiusaraat Fiitiliugalu. Tusarnersorujoq. Tamatuma nalaani aamma upernaakkut naasamilumi aallaartarneq piliniarneq aamma ileqquuvoq taamanikkut. Tassa aamma peqataaffigisarunarpat patit tamakku aallaartarneq. Kingusiinnarmi taanna sammilu pujortuliaqalaarata pavaniippugut Saattorsuit eqqaani. Piliniarnikuuvugut. Piliniallattaarpugut. Qaqutiguugaluaq. Siornatigut meeraanitta nalaani illusaatissaniittarpugut. Aallaarsimallusi? Suu, aallaarsimalluta. Taamanikkullu saarullilissuugunarpoq aamma tamatuma nalaani. Taamaappoq. Tassa meeraanerpit nalaani taagassaqarnerunaraluartoq aamma apersortipputit taamanikkut soorunami. Inuusuttuaranngornerpit nalaani ullumikkutut aamma saariarfissarpassuaqanngilaq. Suut aliikkuttatut immaqa saariarfissatut eqqaasinnaavit, immaqa aamma qitittoqartassaaq soorunami. Unnukkut arfineq-marlunut seqinersuaq maanga perortortoq katersortarfitoqaq ammartarpoq. Qitigiaasaqaaq, qittattaqaaq. Taava aqqanermuasoorlutik. Taavalu imaluunniit aqqanermut sakimmeraangami unnuap qeqqanut. Unnuap qeqqanut soraanngikkaangami sakimmertoqaraangami Ole Petersenimut oqariartortarami katersortarfik nakkutigisuummat. Aamma ilaqqilaarniarlutik nuannertaqaaq. Tassa oqariartoqqaarlusi aatsaat. Suu, oqariartoqqaarlusi aatsaat ilaqqilaarniarlugu. Tassalu saqisaaraangatta tamarmik saqqumillutik. Aamma tamatuma nalaani immaqa aliikkutassaqartitsiniarnermut ilanngullugu isiginnaartitsisarnerit ingerlanneqartaruna. Allat katersortarfitoqami isiginnaartitsisarput angumerivakka. Aamma unammisoqartarpoq eqittamik, paanermillu, tilluunnermillu katersortarfitoqami imaattortarput. Unammiugaartarput nunaqarfimmiuullu Atammimmiu aamma Kangaamiuninngaanneersut. Eqittami unammisaqattaaleraangata isikkuminartarami. Tassami allamik saariarfissaasuunerami taamatut ataatsimoorlutik aliikkutaalluartarsimagunarpoq taamanikkut. Inuusuttunngornerpit nalaani saarullippassuaqarunarpoq. Taava aamma aalajangersimasunik suliffeqartoqartarpoq taamanikkut, kisianni suliassaqalersillugu aamma laajaasoqartarluni. Tamanna aamma misilittagarfigisimagunarput. Suu, inuusuttunngornitta nalaani inuusuttuaraalluta aalisakkarimut laajaaniarrattaratta. Taamanikkut tisaaginnaagallarmata saarullippassuit. Erroqqitassagaangata erruerrattarpugut laajaassagaangatta, kisianni ilaa qaqortukuusarpugut. Taavalu aamma uagut tarajorterini misilinnikuuara. Allat utoqqaanerusut poortuisarput, kuummut poortorlugit tarajortikkat. Saarullinniarneq peqortulermat saarullippassuit tamakkua nalaani aamma aappariit imminnut ikioqatigiittarunarput, inuussutissarsiornerminni ilanngullugu. Taava aappaqalerputit 1948-mi aamma ikioqatigiillutit tamanna ingillattarsimagunarparsi. Ikioqatigiittaqaagut. Taamanikkut una illu sanasussanngulerlutigu uaniippoq assinga imaattoq. Taamanikkut illuliornialeqaagut aamma. Taamanikkut Martiugaluakkut illuanni inisimavugut. Ilorlermi sinittarpugut. Sammi anaanakkui, sammi aatakkuisa illuaniipput inisimallutik. Sammi ullaaralaaralaakkut aalisariaraangami umiaasami pisaqarsimalluni tikikkaangat ikioriarlugu taamanikkut tisaaginnaagallarmata tassami aamma makkua assigiinnik takussaapput. Ima. Qasuersaalaaginnariarluta illuliorluta aallarteriarluta ikioqatigiittarsimaqaagut aamma tassuuna. Marialu ningiorput ernersuarlu sammi umiaasaani imassartariarlutik. Aap. Nuna. Aap. Taama issuatsaajusut tamakkua. Iigaasa imassai. Iigaasa imassai. Taavalu silataa poornialeriaratsigu, sammi pilattuut iperalaaraalu aamma meterilersoriarlunga salliligassaani ikkussuisarlunga. Peqinnaatipulu. Sallilikka taamanikkut qooroqaramik meterilersoriarlugit ikkuttar. Silataa ineriaratsigu aatarmeeraq meeraasakasiusoq aappaliullugu marluinnaallutalu qalipakkatsigu. Laarseerartarpoq taanna sammi angajuara. Qitseritunersuarmik ikiulaanngualaarlutalu qimaalluni. Inuusussuartarluni. Suu, inuusussuartarluni. Nappaanialeratta ikiortissarsiorluta tassuuna uanga qali imaannara. Nappaanialeratta tassuuna uanga nangiartorujussuuvoq. Tassami taamanikkut aamma ikioqatigiinneq atugaavoq soorlu annertuumik, annertulaartumik suliassaqalersillugu nunaqqatigiit akissapinngikkaluarlugu ikioqatigiinneq taamani atugaarisarpaat suliassanut annertulaartumik. Tamanna massakkut takussaavallaarunnaartoq taamanikkut pissutsinut ilaavoq nalinginnaasumik. Aamma tamatuma nalaani kiffaasarneq aamma immaqa atorfilinnut kiffaasarneq imaluunniit qallunaanut kiffaasarneq atugaasarunarput. Tamanna misilittagaqarfiginikuuiuk? Sivigitsumik uanga Friisikkunni una imaattoq. Niuertussat Jens Friisikkut. Aap. Nulia taamanikkunaartusoq. Sisimiormiut Gerda Olsen, qanoq Lennartimilluunniit pinerpoq, naggatilik kiffarigaat. Taava paarsisigilaarniaraminnga, paarsisuuvunga. Imaattoq, ernaanaartulluni napparsimavimmi pisussanngoriarmat meeraa marluk nukappiaa ernera Henrikimik ateqarami taavalu pania Lisbethilluni. Sanatoriami pisikkami mikkit. Taavalu uanga paarisarlugit. Sanatoria ningiunnguaq Else Elisa Østerbymik ateqarami taamanikkut kaaraqqooqaaq avannaamiu panissiarivaa. Taanna pitsaasorujorujussuuvoq. Sanatoriami tappikani imaattoq. Nereqatigisarlugillu pisarakkit. Aammalu uanga errorsiuartuartuarlunga nangiinik. Nukappiaqqat taakku meeqqat marluk angorajulaarput. Taamaalluni ningiuata imaattoq oqarfigitippaanga panissiaminik. Karoline naakkinaqaatinnguaq sapaammiluunniit errorsiuaannaravit naalagiaqqaartarniarinngooq. Tassami taamanikkut ullumikkutut nangiinik piareersimasut nioqqutissaqanngilaq. Aatsaallu imertaqqaarluta, kissaaqqaarluta, tasersuarmi imertarluta imaluunniit iluliumanermi. Tassa taamanikkut suut tamarmik assaannarmik suliaapput. Tassa tamatuma nalaani illit meeraallutillu ineriartorsimavutit. Immaqa tikissinnaavarput taamanikkut aamma aalisarneq taakkartoriartigu ilanngullugu taasinnaavarput aamma 1950-ikkunniussasoq immaqa Qeqerniarfissuanngorpoq Maniitsoq. Taamanikkut pujortuleeqalereersimagunarpusi. Sunamaanna. Siullermik uukkapaagaluaq toqummat Kaaleerannguup Kommuniulluni sammimut pisippaa pujortuleerannguaq anginngitsoq. Taavalu kingorna Karu Tutussuaq Iakorilaap pujortuleeraa taanna pivarput. Tassannga aallaraangata uanga kajaatsoorujorujorujussuusarpunga. Aalisariaqatigisarpara Iittaliarlu angajualu ilaanni ilaasarput. Taamanikkut ukiut tamakku ingerlanerini suliffissuaq pileriartuaartinneqarpoq. Tassa kingusinnerusukkut allaat avannaanit kujataanit allaammi Tunumi suliussanik tikilitsisortarneqartarluni. Kikkut pisinnaasut tamarmik sulisarallarmata, suliffissuaruttoqarneq ajorallarmat. Taamani ulapittarsimagunarpusi suliffissuaq perortulermat. Qeqertarsuit tikerortarmata tasamani nutaanngitsumiilluta suli halv kiiloliortaratta. Illoralu Maria Karluujugaluunniit nulia ussersaasuusaratta unnukkorsiusoq sisameqeqqanut isertarpugut taava immikkoortiterlugit halv kiiloliagut. Taavalu puugut taaqqat immertiterlugit isertussat poortugassaat. Ila taamanikkut halv kiiloliariarlugu taava 2 kiiloliortarpugut. Kipparissut taava salleriit pingasut taava qaleriissallugit. Tamakku piunnaaraangatta blokkiliarisarpagut markinut angisuunut qeqertarsuit taamanikkut. Tassa nerpiit ataatsimoortillugit qeritiinnarpoq. Suu. Taava qaavatigut pooriarlugit. Taava qerititsivimmut. Pakkersuarmut angisuumut ilariarlugit qerititsivimmut eqquttarpaat. Qerititsivimmut. Taamanikkut ulaperuttulernerma nalaani qanoq sulini ingerlasarpa tassa ullukkut sulisut allat imaluunniit unnukkut, unnukkorsiortuartarunarpoq immaqa aamma. Nikittaalluta ullukkorsiortarlutalu unnukkorsiortarpugut. Taava unnukkorsiornikkut ullaakkuuleraangata arlaat unnukkuulertarlutik. Tassa ingerlaannartumik. Suu, ilami taamanikkut aalisagarparparpassuit. Kingusinnermi nutaamut nuukkatta kangiata tungaanut tassunga atuartut Freerlutillu, atuarunnaarlutillu laajaaniarrattartorsuugamik. Qallunaaqqanut allaat. Killaralerlutik, qaqortumik nasarlutik. Taamanikkut Maaja aallaqqaataani feria pigisassarallaratta. Akissarsisinnaanngorlutillu isaarrakkaangamik nuannikkunnarusussuaqaaq. Uffa ilaasa kaasarfimminnut aningaasivissatut manngoreersimagami. Ikiortigisorujussuusarpagut aalisakkanuunngikkaluaq errugassanut, saligartugassanut ikiortigisorujussuusarput. Taamanikkut aamma Kapisilissuit 60-ikkut ingerlaneranni nalaakkatsigit. Uanga qerisunik, uagut poortuisoqatigiit qerisunik poortuisittaramisigut. Uanga karsimut poortuisuusarama kisiitigalugu kiiloqatigiikkaarlugit. Taava utoqqaanersagut misuttaareerlutik pooriarlugit uangatunginnut kaamittaraannikkut kiiloqatigiikkaarlugit. Karsi anginersuit tamakku 4 kilo missaaniittukkut karsinut qisunnik poortortarpagut. Angutit taava tigusarpaat oqarlugillu qerititassanngorlugit. Kiassuarmi ippullu. Aamma seeqquluutima ilaa tamassa seeqqukka assorutsilaartarat kaameriarnera. Tassa ukiut eqqartukkatta nalaani aappaqalernerpit kingorna pisimasut eqqartorpagut. Aamma katikkassik 1948 kingorna meeqqerivillugit aallartippusi soorunami. Aamma ulapisaatinut ilaasanngitsoorunanngillat. Arpapallattarpugut qulingiluannguinnarluta. Imaattoq. Milutsitsiartorluta. Milutsitseriarluta. Imatorsuaq taamanikkut meeqqeriarta akornutiginnginnatsigit, milutseriarlugit, nissaatseriarlugit, asuinnartillugit, miluffissannguartik nallersorlu itertaramik. Soorlu aalajangersimasumik itertarfeqarlutik. Akornutaavallaannginnami. Sammiilagileraangakku atuartuutikka angajulliit iseraangatta tassa qimaaviliullugit aallartarpugut. Aamma meeqqerivimmiittuuteqanngivippunga ataatsimilluunniit uanga nammineq paarivakkit. Tassa taamanikkut meeqqeriviit atulereernikuugaluarput. Suu, ruutuugaluaq taamanikkut taanna pisiniarnikuugaluarparput aatsaatalu oqassuullunga. Inissaqannginnami taama. Ulapittarsimagunarpusi tassa meeqqerisutullu, sulisartutullu inuusimagut. Arfininngoraangatta ualikkoornikuulluta. Isarlungalu iluamilluinnaarpiarnanga meeqqakka taakku nukarliit naamik uffarfeqarpoq. Ermiffiit tamakku kanngussat qaqortut. Ermittupallariarlugit, nerisipallariarlugit, innajallutittorujorujussuugakkit. Neriffissaallutik sianigisorujussuullutik. Ullaakkullu atuartussat taakku ullaakkut imaattortarlugit. Nakkutigeqqissaarlugit atuariartornissaminnut ingammik vittortaa aarleritoorujussuuvoq. Inertuulaarnassinni sapiivippaa. Qajujagassaliuuttuartuarlugillu.